Gorngv deix waac. Mbuo gorngv maaih hiuv gorngv, gorngv. Mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh buangh zuqc zueiz aqv. Deix naaiv nyei haaix mingh oc. Zuqc jienv mienh ga'naaiv naaic. Njaaux lorqc, am siem taaih njaaux lorqc. Jatv jienv deix duqv. Ziangh duqv longx nor. Maaih oc. One, two, three, one, two, three. Thank you. Okay, yietc i buo. Thank you. One, two, three, one, two, three, one, two, three. Thank you. Thank you. Mangc yie, mangc yie, mangc maah, mangc yie oc, mangc yie oc. Okay. Ready? Ready, ready. Ready? Okay. Gorngv waac naaiv, gorngv waac naaiv nor. Gorngv liuz aqv, gorngv liuz aqv. Tim-Fuqv, Kuv York fai Tim-Fuqv naaiv zinh ndaangc se daaih benx yie mbuo ganh nyei Douz-saeng naaic nziaauc doic hnangv naaiv. Lauh lauh taux naaiv nor yaac buangh mienh nyei oc, buangh duqv i buo nzunc nyei aqv. Laengz zingh hnangv naaiv ninh mbuo yaac heuc yie faaux nor yie mv haih baaux lorqc, faaux Janx-Taiv nzung yaac mv haih, ndau wuov mienh nzung yaac mv haih baaux oc. Hnangv naaiv yaac laengz zingh camv oc. Wuov nyei youz, Ga'linh oc, yie ndiev Mose faaux daaih, Ga'linh wuov naaic benx nyei youz liuz, ninh heuc jienv daaih oc. Naaiv daaih wuov Janx-Maac nyei, Janx-Maac yienc liemh oc. Hnangv nor ninh yaac haiz gorngv buangv 60 hnyangx oc. Hnangv naaiv, yie mangc fangx jang tengx ninh mbuo angx fangx, yie gorngv se 60 hnangv nor oc. Hnangv naaiv, laengz zingh mbuo nyei deic-bung gengh kuh yiem yaac kuh nyanc. Gunv mbuo 70 mv baac ninh aengx njiec daaih 10 hnyangx, mbuo mangc haaix jangx 60 hnangv nor. Hnangv naaiv laengz zingh camv oc. Haih faaux daaih yaac maiv haih, yaac maiv haih gorngv hnyouv waac, yaac maiv haih baaux nzung lorqc, mv baac ninh heuc baaux, baaux dorngc baaux piatv, tov mienh muoz-doic guangc nqoi oc. Hnangv naaiv, tov laengz zingh camv. หากเธอได้อ่านจดหมาย จมลงแล้วทำลาย เผาจดหมายก่อนใจเธอ อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ ถ้าอ่านลายเซ็นอย่าเผลอ ให้เขาเจอจะหวาดระแวง ฉันไม่มีหร งจากใจขึ้นใจ วอนเจ้าแม่ดอยนางนอน อวยพรอวยชัย ให้รอดปลอดภัยกันทุกคนเถิด Laengz zingh camv oc, baaux zuqc baaux dorngc, diuh nzung se ninh cuotv daaih siang nyei duqv se fu'jueiv bieqc ninh mbuo nyei ถ้ำหลวง wuov jiex zingh haiv wuov oc. Hnangv naaiv bieqc mingh duqv 18 19 hnoi, maaih mbuo nyei หน่วยซิล dongh naaiv Aa^me^li^gaa naaiv gengx jiex naaiv อันดับ 1 ของโลก mingh i dauh mingh tengx jienv Janx-Taiv zorqv deix fu'jueiv cuotv daaih hnangv naaiv. Ninh mbuo zorqv diuh nzung benx daaih baaux weic tengx bun wuov ninh mbuo zaangc mienv nyei wuov deix nor, ninh mbuo bun deix fu'jueiv haih duqv cuotv siepv deix nor oc. Hnangv nor naaiv diuh nzung naaiv se ninh mbuo gorngv วอนเจ้าแม่ดอยนางนอน oc, weic deix fu'jueiv mingh nziaauc bieqc gu'nyuoz nyei duih mbiungc camv daaih wuom zorqv ndau wuov gaengh ndaangc ndau wuov la'bieiv gaengh yiemx jienv mv haih noic duqv cuotv. Janx-Taiv ganh nyei mienh zorqv sic hienx nduoh hnoi yaac mv haih noic duqv cuotv oc. Tov taux mbuo nyei Aa^me^li^gaa nyei หน่วยซิล dongh haih jiex wuov mingh i dauh, aengx caux yiem Ang^gitc nyei aengx haih jiex maaih i dauh caux jienv biei dauh, aengx mingh taux zorqv deix fu'jueiv cuotv daaih. Janx-Taiv gengh laengz zingh haic hnangv naaiv, ninh mbuo zoux diuh nzung cuotv daaih baaux se weic bun ninh mbuo ถ้ำดอยนางนอน nyei loz-hnoi ninh mbuo sienx gorngv naaic maaih mienv nyei nor nyungc wuov oc, bun deix fu'jueiv haih duqv cuotv siepv, bieqc mingh 18 19 hnoi cuotv daaih. Mv baac laaix mbuo nyei Aa^me^li^gaa nyei dongh wuov mbeix wuom haih zorqv mienh cuotv yiem wuom wuov deix gengx jiex yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo i dauh gengx haic. Liuz aengx caux ndau wuov yiem Ang^gitc deic-bung maaih i dauh caux jienv biei dauh mingh taux zorqv deix fu'jueiv cuotv hnangv. Tov laengz zingh oc. Hnangv naaiv yie se yiem Janx-Taiv deic-bung daaih, mv haih baaux oc, baaux deix lauh lauh dorngh dorngx nyei. Hnangv naaiv tov laengz zingh camv oc. Naaiv nyei maa nyei se yietc hnoi naaiv se mbuo nyei maa duqv 70 hnyangx aqv. Ih hnoi naaiv nyei nyaah mbuo nyei nauz mbuo se yietc hnyouv tengx ninh zoux norm se yietc hnoi. Laengz zingh naaiv mienh muoz muoz-doic yietc zungv yiem go yiem fatv daaih hoc nyei maa. Laengz zingh camv, mv haih gorngv. Mv haih gorngv lorqc. Laengz zingh mbuo mienh camv oc. Ih hnoi naaiv se nyei nziemh mangc nyei seix hnoi, ninh mbuo heuc mienh camv naaiv jouh mbuo, jouh miangh mbuo, ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo tengx nyei nziemh mangc zoux se nyeic ninh se duqv 70 hnyangx aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih oc. Ok, nyungc mbuo yietc zungv duqv have fun, maaih maanc nziaauc, laengz maaih lauh nyei. Thank you. Tov laengz zingh oc, naaiv se mbuo nyei, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv. Ih hnoi naaiv se deix nyei dorc yienc nyei ndau wuov seix zipv. Laengz zingh camv ndau wuov maaih mingh yiem jienv lungh ndiev nyeic zong daaih. Laengz zingh nyei gorx-uv, yie mbuo nguaih jaa maengc. Yie da'yietv nyei laengz zingh ndau wuov nyei dorc yienc. Ninh cuotv seix, loz-hnoi ninh cuotv seix ndaangc, jiex daaih nyei gorx-uv cuotv seix. Nyei gorx-uv se hnangv yie gorngv nor, ndau wuov juangc ndaaih hnangv mv juangc koiv. Mv baac maaih ninh mbuo cuotv ndaangc cingx daaih haih dorh duqv yie mbuo daaih. Laengz zingh camv nyei dorc yienc. Loz-hnoi ninh mingh zaux ziangh hoc faix nyei, yie jiex jangx ndau wuov hiuv duqv waac haih nziaauc, gorngv waac jiex mingh daaih haih ndau wuov tengx domh mienh zoux da'baav gong. Ninh mingh zaux auv, ninh 1964 65 ninh mingh zaux auv mi'aqv. Weih, yie ong-zeiv, guei bungx saeng liemh, youz duqv ninh cuotv daaih dorh duqv ninh hlo taux yaac 34 hnyangx ninh mingh zaux auv mi'aqv. Weih, Maengc longx nyei, ninh mv baac jaux nziouv daaih yaac weic maengc longx. Nyei fu'jueiv, dauh dauh fu'jueiv yietc ndortv mingh, cingx daaih nqa'haav se duqv jouh seng. Jouh seng duqv, jouh seng daaih liuz, Tim Leiz Ong ninh jaa-diex, Jiem Seng Jiem, ninh daaih heuc jouh seng, mv zeiz ninh heuc ndau wuov, Gauv Buangv mi'aqv, naaiv mbuo jouh daaih. Nyei dorc yienc nyei jauv naaic, ndau wuov, hnangv mbuo gorngv zien yaac se zeiz, mv zien yaac se zeiz, ndau wuov, ninh nyei jauv nor ninh hiuv longx sutv. Weic zuqc norm ziangh hoc ninh fu'jueiv faix daaih, benx sieqv-dorn, jangx 13, 14, 15 hnyangx mienh hnangv. Maaih camv dauh mienh daaih hnangv gorngv taux lorz ninh nor, yie mbuo yiem naaiv Moic Laangz, yiem wuov Wuom-Zingv Laangz wuov, 60 zorng biaux cuotv yiem wuov jiex yiem wuov naaiv Moic Laangz, tim jienv ga'ndiev wuov biaux cuotv. Cuotv daaih liuz naaiv hnoi, yietc taux naaic Wuom-Zingv Laangz, daaih yiem jienv naaic, taux norm waac daaih liuz naaiv hnoi, yie saan yaac daic mi'aqv. Yie mbuo nyei youz la'saan naaiv dauh yaac daic mingh liuz naaiv hnoi se daaih, ninh yaac mv zeiz yie naaic aqv, norm ziangh hoc ninh aengx nduov jiex yie mbuo naaiv Moic Loz-Laangz tengx bienh ga'naaiv cuotv. Ndau wuov, zoux gong nyei jauv ninh duqv zoux kouv nyei, nyei doic. Mingh longc jienv nqox, nqox yaac mingh zoux baeng, duqv fu'jueiv daaih, ndau wuov, dorh fu'jueiv dorh guaax yiem biauv. Liuz nzunc hnoi ziex ninh ziex buix nyei, nyei yienc wueiv mingh zoux baeng, nyei Sa Baeqv Seng wuov dauh, Sux Seng wuov dauh ninh mingh zoux ndaangc. Zoux liuz Sux Seng cuotv, nzunc hnoi ninh aengx mingh zoux. Ninh mingh zoux naaic, cingx daaih duqv dauh dauh fu'jueiv, dauh dauh dorn ndortv mingh. Maiv ziangh hoc maiv haih zorc mv jiex, ninh yaac mv yiem biauv. Nzunc hnoi zorc mv jiex, zaeqv ndortv mingh aqv, se duqv jouh seng, duqv daaih heuc Tim Leiz Ong. Liuz nzunc hnoi ih hnoi, doic duqv 70 hnyangx, ndau wuov 73 hnyangx. Laengz zingh ndau wuov ninh, jouh mbuo, jouh nyaam mbuo, jouh nyaam yaac hnamv duqv weic ga'nyiec nyei mienh zipv daaih zoux mbuo dorn-jueiv, weic ninh gengh tengx hnangv mbuo gorngv nor, nzaaux ceng-ndoqv aqv, zengv nzaaux duqv njang ceng-ndoqv. Ndau wuov ninh zoux caux jienv jouh caangh laangh daaih zoux, maaih a'laaih maaih sux, mbuo i muoz faix mv gaengh haih zoux nyungc, ziouc wuov bun daaih haih zoux nyei lorqc, mv baac weic mbuo mv gaengh maaih jaa, liuz nzunc hnoi yaac ndau wuov mv haih tengx meih maa zoux. Nzunc hnoi jouh nyaam mbuo, jouh mbuo, ziouc daaih tengx zoux. Yie laengz zingh mbuo zuangx mienh, ndau wuov ih hnoi daaih tengx liemh nyei dorc nyei hauv guaang, liemh nyei dorc fingx-sopv, ziex norm m'zing daaih buang nyei dorc, ndau wuov longx, ndau wuov yie yaac laengz zingh camv. Yie zoux nguaih jaa maengc mv baac weic yie ndau wuov juangc naaic juangc koiv daaih se daaih weic yie gauh gox deix. Yie yaac duqv 60 lengh hnyangx aqv, 65, 66 hnyangx, lengh hnyangx aqv. Ndau wuov bun daaih, gorngv hnyouv yaac mv benx hnyouv, gorngv waaic mv benx waaic. Ndau wuov laengz zingh mbuo zuangx mienh daaih buang jienv nyei dorc, ndau wuov longx jiex. Diex hnoi ndau wuov nyei dorc ziangh yie naaiv mingh, ziangh ndau wuov 20 lengh hnyangx, bun ninh ziangh taux 100 hnyangx. Yie mbuo mv zouv mienh, ndau wuov nyei ong-taaix yaac duqv 80 lengh hnyangx, nyei ong duqv 80 hnyangx, nyei ong-zeiv duqv 70 hnyangx, 75 hnyangx, ndau wuov 70 hnyangx. Hnangv maaih nyei maa ziangh duqv 87 hnyangx. Liuz nyei dorc yie zuqc bun ninh ziangh taux 100 hnyangx. Liuz yie aengx gan jienv mingh, yie cuotv daaih ndau wuov bungx fingx nyei jauv daaih gorngv daaih yaac mv nangc nzengc, daaih se daaih gorngv daaih mv nangc njang. Mbuo zuangx mienh, mbuo la'bungx mienh zuqc ziangh duqv maengc ziangh taux 100 hnyangx. Yie naaiv mingh da'faanh ndau wuov zoux hnyouv yaac mbuo zuqc zoux cing, Mbuo zuqc yangh jangx hnoi jauv, nor mbuo mv dorngc haaix nyungc, mbuo zuqc caux taux maengc ndaauv ziangh taux ndau wuov yietc dangv jiex juang. Aa^me^li^gaa deic-bung ninh mbuo ziangh duqv 115, 16 hnyangx, maaih 120 hnyangx maaih. Liuz mv baac mbuo buatc cuotv TV hnangv, mbuo mv gaengh buatc jiex mienh. Mbuo buatc mienh yiem jiex norm laatv hnangv. Bun daaih mbuo naaiv ih zanc mbuo daaih taux naaiv deic-bung mbuo zuqc ziangh taux duqv 120 hnyangx. Laengz zingh buang jienv naaiv jouh mbuo, wuov jouh nyaam mbuo, aa lai mbuo, aa sux mbuo, aa lai mbuo yietc zungv, mbuo hmuangv doic, wuov jouh nyei fu'jueiv, dorn-dorn sieqv-sieqv, dauh dauh bun ninh longx. Yiem naaiv mingh dauh dauh maaih hauv-guang ndaauv, dauh dauh liepc jiex mingh hauv-guang. Yie zoux nguaih jaa, benx mv benx yaac bung nguaih jaa. Yie zoux nguaih jaa buang liuz, mbuo yietc zungv nyouz, yietc zungv njien-youh, yietc zungv wuov lorz zinh lorz nyaanh hnangv wuom daaih. Hnangv yie gorngv da'faanh duqv zoux waaic, mbuo duqv longx nyei jauv, mbuo zoux longx duqv longx nzengc. Nyungc-nyungc longx taux mbuo, Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo zoux taux longx. Mbuo longc haaix zanc mienv, mienv yaac tengx mbuo. Ih zanc mbuo tengx Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo borqv mbuo nyei maengc duqv 120 hnyangx dauh dauh longx oc. Laengz zingh. Laengz zingh camv liuz heuc yie faaux gorngv waac mv baac lorz mv duqv nyungc waac gorngv oc. Yie faaux baac yie se longx nyungc camv gorngv a'hneiv bun taux nyei dorc. Dorc yienc naaiv ninh mv baac se gengh maengc longx haic nyei gorngv, ndau wuov buatc ninh gorngv 73 nor, mv baac buatc ninh nyei hmien mueic se buatc lunx nyei. Yie mbuo gengh a'hneiv camv haic mbuo dorc meih, ndau wuov dorc yienc aac, ndau wuov yie mbuo zoux norm dorc yaac a'hneiv bun meih camv haic nyei. Ndau wuov meih yiem naaiv mingh gorngv tengx meih jiex liuz norm zingh nyeic liuz bun meih nqa'haav hingv zoux nyungc haengh wangc aqv. Duqv fuqv duqv loqc gorngv meih, ndau wuov fu'jueiv yaac tongx nimc bun meih, ndau wuov domh mienh, meih yaac ziangh maengc ndaauv yiem naaiv lungh ndiev bun meih nyei fun-faqv haaix dauh gorngv hnyouv longx hnyouv ndaauv daaih, ndau wuov tongx nimc meih mienh gox mienh oc. Mv baac meih gorngv mienh gox mienh nor, mv baac yie daaih buatc meih lunx nyei. Meih gorngv 73 ninh zungv mv nangc sienx nyei. Yie gorngv meih se aengx gauh lunx naaic nyei. Laengz zingh camv oc, yienc aac. Laengz zingh camv meih. Ndau wuov a'hneiv camv bun meih lorqc, yaac lorz mv buatc nyungc waac gorngv se aengx gorngv mbuox taux yietc zungv mienh muoz doic camv, meih mbuo yiem go yiem fatv daaih nyei mienh muoz doic, mbuo yaac guangc jienv mbuo nyei jiem gong nyanc gong daaih tengx houc ninh nyei cuotv seix hnoi. Yie se a'hneiv bun taux mbuo mienh muoz doic mbuo guangc mbuo ziangh hoc daaih tengx oc. Ndau laengz zingh camv jiex. Aengx jiex daaih aengx laengz zingh bun taux jouh nyaam mbuo i dauh, ndau wuov mbuo yaac gengh zoux fu'jueiv mbuo tongx nimc mbuoqc mouz cing en mbuo gengh ndongc ih hnoi naaiv nor gengh zien haic loh. Mangc naaiv nor mbuo fu'jueiv gengh longx hnyouv camv haic nyei. Laengz zingh camv haic. Yie se waac yaac lorz mv buatc nyungc waac gorngv camv se gorngv nzengc mbuo naaiv. Mv baac wuov nyei diex naaiv ninh njiec daaih baaux nzung mingh lorqc, mv bun ninh njiec, bun ninh baaux diuh nzung bun ninh nyei dorc oc. Tov mbuo mbaix buoz bun ninh oc, baaux nzung oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv mbuo zoux mbuo zoux fanh hnangv, mv maaih haaix nyungc รายการ mbu'ziex naaiv, mbuo daaih mbuo ganh จัดรายการ mingh zoux. Laengz zingh. Zinh ndaangc yie zoux saeng, guangc sieqv dorn ndongc haaix korv-fiqv, yie hnamv daaih gengh lauh, yie hnamv daaih gengh lauh, hnangv haaix nor duqv meih daaih longc. daaih mangc yie dorn doh naanc, yie gengh jangx meih. Yie hnamv yie gengh mengh baaix, yie hnamv yie gengh mengh baaix, maiv haih duqv meih daaih caux yie dorng jaax. O mienh sieqv jienv buatc camv gauh, dauh dauh njang-laangc zorngx daaih yaac gengh nzueic. Buatc liuz yaac gengh haiz oix jangx, buatc liuz yaac gengh haiz oix jangx, gengh haiz lauh haic, gengh haiz jangx haic. Buatc liuz meih yaac gengh oix camv, hnangv haaix nor zungv duqv meih daaih longc, yaac tengx dorng jaax, yaac tengx zoux hnaangx. O sieqv dorn, yie zuov jienv meih, taux haaix zanc meih zingh dauh nqaang daaih mangc yie dorn doh naanc, yie gengh jangx meih. Yie hnamv yie gengh mengh baaix, yie hnamv yie gengh mengh baaix, maiv haih duqv meih daaih caux yie dorng jaax, maiv haih duqv meih daaih caux yie dorng jaax. Thank you. Tov laengz zingh camv oc. Naaiv se wuov yietc dauh baaux nzung mienh oc, yiem Wesley, America deic-bung oc. Naaiv ninh mv zeiz gorngv daaih mingh naaiv baaux zinh ndaangc loz-hnoi yietc zungv duqv daaih gapv zunv nyei naaiv houc nyei sienx hnoi mbuo laengz zingh haic. Tov ninh naaiv mingh douc bun ninh hnangv gorngv maaih fing daaih ziux, maaih sopv daaih nzie, bun ninh mingh douc yaac maaih hnyangx-jeiv ndaauv mingh wuov douc, ninh maaih baengh orn njien-youh jiex liuz ih hnoi bun ninh wangc siangx nyei. Liuz nor yie daaih nduov yaac mv haih nduov gorngv waac camv nor yie laengz zingh nduov muoz-doic yietc zungv. Hnangv yie mbuo Tin-Hungh mienh naaiv mbuo gorngv tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix longx bun ninh mbuo hnangv. Yie mbuo se dorh norm nduov sin yaac aengx dorh i norm m'zing daaih mangc ninh mbuo muoz-doic hnangv. Yie mbuo mv haih zoux nyungc bun ninh mbuo. Yie oix laengz zingh gorngv tov, laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv fu'jueiv, caux jienv mienh muoz, muoz-doic caux jienv nziaauc doic yietc zungv duqv daaih gapv zunv nyei naaiv houc norm sienx hnoi laengz zingh oc. Nduov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv hmuangv doic, muoz-doic, hungh-youv doic, maaih baengh orn nyei, yiem ih hnoi jiex mingh wuov douc. Laengz zingh oc. Ok, mbuo ziex dauh yiem ndiev gorngv yie baaux mv zuqc nor mbuo tengx jienv oc. Mbuo mangc gaax naaic baaux nzung kuv muangx, mv baac ninh gorngv mv haih baaux nor, tov mbuo mbaix nzung mbuo buih mbuo yie bun ninh oc. Laengz zingh. Yie cuotv seix hnoi-hnoi guv nzauh, yie nzauh wuom-mueiz Iu-Mienh, buatc mienh ziex dauh njien-youh. Laaix ganh maengc hei, cuotv seix fai nyei zoux gong, lungh ndorm mingh ndongc ndaamv-wuom, lungh muonz yaac zuqc gaeqv zaangc. Mingh taux haaix mienh yie youh haic, weic laaix yie ganh ziangh duqv waaic, cingx maaih maaiz mienh korv-lienh. Nyauv munc ndongc haaix, maiv maaih zinh nyaanh daaih longc, zoux gong zoux bov bieqc nyanc, haaix zanc zuqc nzauh jienv yie. Buatc mienh dorng jaa maaih camv ziex dauh, zengc yie hnyouv gengh nzauh, lorz auv maiv maaih mienh oix. Hnamv zuqc haiz nyai cingx laih lingh tengx janx zoux nouh, zoux bou bieqc nyanc mangc maengc, ziouc haih aengx haih duqv kuv yie. Faaux ndiangx-zorngh yaac duqv mbiungc liemh, zueiz jienv nyanc haaix nyungc naamh juangc, lungh aengx muangx liemh dangh maiv maaih. Zuqc bungx mborngz youh mingh siou zoux dangh hoc nzaangc, mienh ziangh hnangv yie gengh jomc, haaix zanc yie zuqc hnyouv. Laengz zingh oc, happy birthday zoh. Yie maaih dancer nyei, yie dancer, me dancer you. Buatc mienh dorng jaa maaih camv ziex dauh, zengc yie hnyouv gengh nzauh, lorz auv maiv maaih mienh oix. Hnamv zuqc haiz nyai cingx laih lingh tengx janx zoux nouh, zoux bou bieqc nyanc mangc maengc, nziex haih aengx duqv kuv yie. Faaux ndiangx-zorngh yaac zuqc mbiungc liemh, zueiz jienv nyanc haaix nyungc naamh juangc, lungh aengx muangx liemh dangh maiv maaih. Zuqc bungx mborngz youh mingh siou zoux dangh hoc nzaangc, mienh ziangh hnangv yie gengh jomc, haaix zanc yie zuqc hnyouv muonz. Laengz zingh oc. Yie tov buang jiex waac bun wuov a'nyauh nziaauc doic nyei wuov maa oc, nyei wuov jouh seng naaic benx yie nziaauc doic ตำรวจ daaih ตำรวจปลอม fai zien. Ba'youz daaih tov buang wuov doic yie naaiv mingh bun meih 73 hnyangx, meih nyei cuotv seix hnoi yietc zungv zuangx mienh daaih hoc liuz meih. Buang gitv bun meih yie naaiv mingh wangc siangx oc. Wuov maiv maaih zei maiv naanc yie bun meih aengx ziangh duqv ziex baeqv hnyangx mingh oc. Tov laengz zingh oc, ขอบคุณครับ. Ok, laengz zingh camv oc. Ninh mbuo cuotv daaih baaux nzung nzengc bun mbuo. mbuo ganh cuotv seix hnoi, cuotv duqv ziepc luoqc nyei hnoi yaac longx nyei hnoi. Ih hnoi ninh mbuo maaih dorn maaih zueiz, muoz-doic naaic sieqv dauh sieqv gorx, yiem go naaic yiem baac ziangh hoc ninh cuotv seix hnoi naaic doic zuqc ih hnoi naaic longx nyei hnoi oc. Naaiv nor Thank you. Tov laengz zingh lorqc, naaiv se mbuo mienh nyei lamh oc, naaiv se gauh ciang Sacramento oc. Nyei muoz-doic gorx, tov mbuo mbaix norm buoz bun ninh oc. Ok, laengz zingh camv. Dangh ninh aengx daaih lamh dorh norm show se bun ninh aengx hitv buonc oc. maaih norm kuv yinh, kuv wuic, kuv ziangh hoc, duqv daaih buangh doic orqc, nduov nyei. Laengz zingh m'dauh wuov nyei cing-jaa, cing-jaa youz, nduov nyei, gauv buv orqc, nduov nyei duqv gorngv waac daaih nduov nyei borqv bun taux meih mbuo zuangx mienh mbuo douc waac lo haic, gorngv duqv waac kuh muangx nyei. Yie jiex daaih aengx borqv mingh douc, liuz mbuo maaih camv dauh tengx gorngv waac nyei. Tov mbuo yietc zungv mbaix buoz, laengz zingh daaih ninh oc wuov nyei, gauv buv se bung wuov norm haaix laih luov oc, ninh gorngv duqv waac daaih lauh aqv, mbuo mbaix buoz bun ninh, mbaix buoz jienv bun ninh oc. Se zoux yietc dauh wuov nyei gorngv waac jiex douc fienx lo haic, zanc ninh hitv kuonx yie se faaux daaih borqv ninh. Duqv longx hnyouv nyei, duqv buangh taux mbuo ziex dauh fongc-youz doic, nziaauc doic. Da'yietv daaih yie a'hneiv haic bun taux naaiv mbuo nyei nziec-gux orqc, wuov nyei yienc liemh. Ei mbuo lungh zioux cien bung naaiv nor, ninh zoux zuqc nyei nziec-gux, naaiv nyei Fuqv Guangv Seng nyei ong naaic Fuqv Wuonh, ninh mbuo naaiv nyei, ninh mbuo doz deix mienh, ninh mbuo ei zanc naaiv nyei gorngv nyei Ziouv Seng nyei die mv bung nor, ninh zoux zuqc nziec-gux, nziec-gux orqc, ninh mbuo nyei, ei zanc ndau wuov nyei bueiv, nyei youz mbuo, naaiv youz mbuo, ih hiuv mbuo mv bung, ei naaiv wuov nyei Sux Liemh, Uv Liemh, Gauv Liemh mbuo mv bung nyei nor, ninh zoux zuqc ninh nyei gouv, zoux zuqc dorc. Hnangv nor, bung heuc deix longx hnyouv nyei, meih nyei kuv hnoi, kuv cuotv seix hnoi, duqv maaih kuv dorn kuv jueiv, maaih mienh muoz muoz-doic gorx-youz ziex dauh tengx jienv meih hoc, tengx jienv meih zipv norm cuotv seix hnoi, cuotv seix hlaax, cuotv seix hnyangx, buang jienv meih, gorngv maaih nyei hnyouv, maaih fing daaih ziux, maaih soqv daaih nzie, diuc diuc longx. Gorngv ninh ziangh duqv mingh wuov douc lauh, haaix diuc daaih diuc hengh wangc, diuc longx. Maaih gorngv sienx Yesu yaac maaih Yesu daaih tengx gorngv goux jiex borqv jiex, Tin-Hungh goux jiex bun meih, ninh douc yietc zaangv ziangh duqv ndaauv, ziangh duqv henv, ninh douc maiv zeiz maiv naanc longx hnyouv nyei. Kei nor oc, meih mbuo nyanc jienv hnaangx se gorngv deix waac liuz, jiex daaih yie baaux diuh nzung liuz dangh da'mangc aengx gorngv waac douc fienx, heuc taux mbuo ziex dauh gorx-youz dorh bung mingh. Kei nor nyei se mbuo muangx diuh nzung, yie huotv meih mbuo nyei zien nor mv horpc zuqc baaux nzung lorqc. Mv baac ninh mbuo heuc daaih se mv haih fungc zoux nyei, baaux diuh bun meih mbuo zungv nyanc jienv hnaangx longc zoih muangx orqc naaiv. ก่อนสำราญใจ ให้จิตผ่องใส ฮ้องรำไปใจเพลิน รำวงโก๊งพากันเดิน รำวงโก๊งพากันเดิน สนุกเหลือเกิน เพลินใจเพลินเพลง คู่นี้ฟ้อนงามรำเก่ง คู่นั้นฟ้อนงามรำเก่ง เพลงโยกโยก จะเป็นจอมขวัญแม่งามงอ ยิ้มจะหน่อยบางออ จะเก็บไปนอนฝันเอ่ย ลา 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 ตามการเป็นคู่ เป็นคู่ไป ลูกใผเมียใผคบกันไปเรื่อยๆ ละวงนิยมส Laengz zingh camv. Ok, longx hnyouv nyei, mbuo nyei hnangv naaiv. Laengz zingh, laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ninh zeix mbuo njiec baamh gen daaih, mbuo yietc zungv maaih maengc naaiv baamh gen. Liuz laengz zingh mbuo, mbuo gorngv yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv, yaac maaih baamh gen nyei hnamv. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo kungx mingh cuotv ceng Tin-Hungh oc. Liuz ih zanc naaiv mbuo maaih baamh gen nyei hnamv, mbuo daaih naaiv longc wuov dauh nzuiz nyei cuotv seix hnoi laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen dauh dauh maaih wuov cuotv seix hnoi oc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz ninh heuc yie daaih tenv dien nzung, mv baac yie zungv hiuv duqv haaix nor tenv duqv mingh zungv hiuv. Liuz, se gorngv yie tenv dorngc nor, mbuo ganh yaac bun hnyouv jaav yie oc. Liuz wuov, tov Tin-Hungh ganh yaac beu jienv mbuo yietc zungv daaih nyei mienh, nzuonx yaac baengh orn, daaih yaac baengh orn, laengz zingh. Yie torn dien wuov nzung ndaauv daaih bun mbuo haeqv mbuo oc, laengz zingh oc. Tin-Hungh aac, zeiv tin aac, youc zeiv deix oc, zaangc zeiv zeiv tin oc dorngx. Yie zeiv oc, naaiv ziouc zeiv cuotv naaiv maah, mienh aac, zorqv tin ndie nzoih loz-kuaax, ginv daaih lorz mienh baamh oc, naaiv gen oc. Bun yie mbuo zuangx mienh aac, youc maaih cuotv seix nyei nor, bun yie zuangx naaiv mienh nzoih duqv oc, naaiv biouv. Yiem nyei naaiv nziex mienh aac, cuotv seix nyei nor, zungv duqv lorz ziex naaiv bung daaih houc naaiv nzoih oc. Yietc zuangx hlauv guaax nziex weic jiex lorz jiex houc za'jangc oc youc orn-lorqc oc, naaiv ziouc cen oc, cen naaiv. Laengz zingh meih naaiv hnyouv aac, dongh fiem ei lorz mbenc ziex mbenc ziex ziex yie loz nyaanh cuotv seix oc, naaiv ziouc benx ziex meih yie nyaanh aac, cuotv seix nyaanh yie loz jiouv za'jangc loz youc fuqv buonc oc, naaiv nzoih oc. Buangh ginv meih ziouc nyanc aac, cuotv seix nyanc nyei loz, maaih loz-fingx, maaih sou loz ziuv weic oc, naaiv sienx oc. Maaih fingx aac, maaih sou aac, ziuv weic oc loz, nzoih loz-jaax, naamh nyouz kuv njiec oc, yiem yie oc, wuov naaiv gaengh oc. Laengz zingh oc, yiem wuov zeiv daaih lorngh dorngc yie, mv haih zeiv mv baac tov Tin-Hungh dorngc nyei zuiz oc. Ok oc, nduov nyei, mbuo yietc zungv mbaix buoz bun taux naaiv nduov nyei muangx yienx gouv oc, maux duqv nzung kuh muangx haic, mbuo yietc zungv mbaix buoz bun daaih ninh oc. Ok, bun Tin-Hungh qaqv mbuo yaac ceng duqv kuv nzung buangh taux mbuo biauv-ziouv. Nduov nyei ih zanc yie duqv haiz fienx ninh mbuo nyei birthday girl gorngv ih zanc norm coc ninh horpc jiex daaih nor ninh haiz oix bangc norm coc daaih gorngv waac bun taux mbuo yietc zuangx kuv kaeqv mienh muoz la'haiz ninh oix laengz zingh meih mbuo nor. Yietc zungv meih mbuo mbaix buoz bun taux naaiv yienc liemh ih zanc norm coc ninh gorngv waac bun taux mbuo buangh taux meih mbuo oc, yietc zungv oc. Ok, a'hneiv nyei mbuo daaih naaiv se benx zuqc ninh nyei birthday hnoi mbuo cingx daaih duqv taux naaiv. Hnangv naaiv ninh gorngv liuz waac naaic, daaih yie mbuo bieqc ndau wuov cupcake lo haic, meih nyei fu'jueiv dorn-mbuangz lo haic, yie haiz yietc zungv aav dangh faaux ndau oc. Meih dorn meih sieqv lo haic, mbuo birthday mbuo family lo haic, aav dangh faaux ndau daaih. Nduov nyei, nziex gux ninh gorngv liuz waac nor, meih mbuo yietc zungv daaih tengx jienv baaux birthday nzung bun ninh oc. Ok, naaiv nyei bun wuov nyei birthday girl buangh meih mbuo yietc zungv. Yie hnangv gorngv lorqc, yie tov zuiz oc, mv baac yie tov zuiz gorngv deix. Yie ganh mv gunv wuov nduqc dauh m'sieqv dorn, mv baac yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih houc yie, mv baac yie haiz nduov wuov nyei norm ziouc naaiv gorngv waac se aqc nyei oc. Nduov wuov nyei waac naaic se mbuo liuz ndiev se haiz hnamv cuotv gorngv nyei, mv baac faaux naaiv nor mbuo daaih haiz nduov wuov aqc nyei, haiz gorngv cuotv, mv baac yie laengz zingh wuov mienh muoz muoz-doic yietc zungv. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic yie laengz zingh nyei dorn mbuo nyei mbuangz mbuo. Da'nyeic yie laengz zingh nyei nauz mbuo nyei miangh mbuo yietc zungv. Hlo hlo faix faix yie mv gunv, yie mv haih zanc duqv mbuox gorngv jienv mingh. Mv baac yie gorngv taux yie laengz zingh taux nyei nauz mbuo nyei miangh mbuo caux jienv nyei muoz-doic yietc zungv oc. Yie mv haih zanc duqv gorngv maaih nyei muoz-doic naaic yie buatc yiem go nyei, maaih mienh daaih camv nyei, aav dangh yie mbuox wuov ninh mbuo gorngv waac mienh diex gorngv deix, mv baac yie ganh yie haiz se zanc mv duqv gorngv, se haiz nzauh nyei. Meih mbuo buatc yie hnangv naaiv mv baac mv nyei hnyouv naaic se haiz nzauh gorngv mv hiuv duqv. Mv baac yie buatc mbuo mienh camv nyei daaih houc yie, yie zuqc diev jienv oc, yie zuqc diev jienv norm ziangh hoc caux jienv meih mbuo oix zuqc zoux muonh nyei. Zoux muonh nyei yie haiz, yie nyei hnyouv naaic yie haiz faam-fei longc nyei. Mbuo ganh mangc ndau ndiangx-normh oc, ndiangx-normh nziaaux buonc wuov, daaih haiz heuc mingh bung heuc mingh bung nyei, haiz nzauh gorngv mv baac yie mv gunv norm ziangh hoc naaic yie oix zuqc diev jienv longx nyei hnyouv, longx nyei ziangh hoc. Yie gunv nyei maa, nyei dorn mbuo nyei mbuangz mbuo tengx yie mbenc nyei cuotv seix hnyouv daaih houc yie mv baac yie haiz mv oix zoux hnyouv bun bun ninh mbuo oc. Yie haiz haiz nzauh mv baac yie zuqc zoux hnyouv nqi-youh nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo tengx yie zoux. Mv kangv jangv baac ninh mbuo kouv nyei oc, ninh mbuo tengx mbenc duqv kouv nyei, zoux duqv kouv nyei. Mv baac yie haiz zuqc zorqv nyei hnyouv naaiv, yie gengh haiz zuqc zoux bun ninh mbuo naaic baengh orn nqi-youh nyei. Yie maaih meih mueic mv baac yie zuqc siou jienv norm ziangh hoc oc. Yie haiz haiz nzauh mv baac yie mangc buatc mbuo ziex dauh mienh muoz cien-ceqv daaih houc yie. Yie mv oix ndiev meih mueic bun meih mbuo geh. Yie norm ziangh hoc naaiv yie nzauh gorngv mv baac yie zuqc nyienz jienv nyei meih mueic bun meih mbuo. Yie laengz zingh haic. Yie ih zanc yie gorngv nzengc mbuo naaiv mv baac yie zuqc mv duqv gorngv. Yie tov laengz zingh nduov. Yie tov laengz zingh jiex nduov muoz-doic nyei eix mbuo nyei uv mbuo, uv miangh mbuo, eix miangh mbuo, yietc zungv tengx gapv jaav tengx jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh. Zoux gorn nyei eix yaac nduov ninh yaac mv longx bieqc muangx ninh, mv baac yie haiz cietv zorqv beiv yie nyei, mv baac yie haiz mba'ndingc hnyouv naaiv yie haiz zorqv mienh muoz daaih mangc oc. Yie hnyouv ndongc haaix nzauh mv baac yie zuqc bungx ngaengc hnyouv nor ziouc yie zuqc zoux njien-youh nyei. Weic zuqc yie zorqv daaih nzauh haic, yie nyiemv nor daaih nyei dorn mbuo nyei mbuangz mbuo naaic, ninh mbuo maiv maaih baengh orn oc. Yie haiz nzauh haic norm ziangh hoc mv baac yie tov zuiz njiec mbuo mienh muoz cien-ceqv yietc zungv duqv hnamv taux yie gorngv waac dorngc oc, yie gorngv mv zien. Mv baac mbuo guangc nyei zuiz, yie bun nyei muoc tengx yie gorngv deix oc. Yie maiv haih gorngv haaix nyungc nyei. zingh haic, ih hnoi naaiv se nyei nyaam nyei birthday, ninh duqv 70 aqv. Ndau wuov ih hnoi yietc zungv ninh nyei fu'jueiv weic daaih tengx ninh jiex ninh nyei birthday mv norm nyei zoux seix ziqv. Yie mbuo yietc zungv daaih houc mienh camv, laengz zingh mienh camv. Yietc zungv daaih houc ninh yiem go yiem fatv. Yie laengz zingh haic nyei nyaam naaiv, yie mbuo muoz-doic yaac mv yiem, maaih ninh ganh, ninh yaac ndau wuov laengz zingh ninh maaih ninh muoz-doic camv, nauz doic camv nyei, maaih jaa bung camv, yietc zungv daaih tengx jienv ninh mbenc houc ninh mv norm ziqv naaiv. Yie yaac haiz hnyouv hlo nyei, yie mbuo mv bung muoz-doic yaac ganh mv maaih yietc dauh aqv, nyei gorx yaac mv yiem aqv. Yie maaih naaiv nduqc dauh nyaam hnangv. Naaiv horpc zuqc ndau wuov oix zuqc daaih tengx jienv ninh mbenc yaac oix zuqc tengx ninh, mv baac yie yaac daaih mv haih tengx, yie ganh yaac ziouc mv nangc longx. Yie Monday yie mingh bueix lorz nzuonx daaih yie naaiv tengx ninh mbenc naaiv gu'nyuoz yie nyei jauv, mv baac yie daaih mv haih tengx yaac daaih. A'hnoi daaih dangh daaih mangc dangh ninh, ih hnoi daaih naaiv hnangv yie daaih mv haih tengx ninh. Ndau wuov mv baac yie laengz zingh gorx ninh se ndau wuov nyei gorx mv yiem, mv baac ninh yaac maaih maengc, ninh se maaih fu'jueiv ziangh horngh. A'jouh mbuo i hmuangv gengh ziangh horngh haic, a'jouh mbuo gengh se ninh yaac maaih fu'jueiv hnamv ninh, maaih fu'jueiv liuc leiz bun ninh. Yie yaac haiz a'hneiv bun ninh, yaac haiz hnyouv mun nyei. Gorngv waac zungv yaac yietc liuz yaac mv gorngv joux waac. Yie ndau wuov ih hnoi daaih gorngv lorh lorh dauh dauh ndau wuov laengz zingh ninh yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv daaih houc ninh, dorh jienv ndau wuov zingh nyeic daaih bun ninh ziex dauh. Yiem go yiem fatv laengz zingh mbuo ziex dauh. Yie yaac laengz zingh mbuo yiem go yiem fatv nyei yietc zungv daaih ndau wuov dorh jienv mbuo zinh nyaanh, dorh jienv zingh nyeic daaih bun ninh. Yie mbuo ganh naaiv horpc zuqc tengx yaac daaih mv haih tengx mv taux. Yie yaac mv nangc longx nyei, jangc dorn yaac zuqc daaih mv haih daaih, daaih fu'jueiv yaac zuqc dauh dorn hnangv, ninh yaac daaih hngongx zuqc daaih mienh lunx mienh mv haih yietc nyungc daaih zanc naaiv gengh se kaux bangc maaih ninh nguaih jaa mv bung nauz doic, mbuo muoz-doic yietc zungv daaih tengx ninh mbenc mv norm hingh. Ndau wuov laengz zingh mbuo mienh camv yiem go yiem fatv daaih, daaih yaac bun mbuo ndau wuov baengh orn nyei, nzuonx yaac bun mbuo baengh orn nyei. Ndau wuov zaangc mienv nyei, tov Tin-Hungh oc, tov mienv wuov bung oc, tov gorngv mbuo ong-taaix duqv jienv mbuo daaih baengh orn nzuonx baengh orn. Yesu nyei yaac daaih maaih Yesu goux jienv baengh orn daaih baengh orn nzuonx baengh orn. Yie mbuo ndau wuov muoz-doic maaih camv nyei, mv baac ih zanc maaih naaiv nduqc dauh nyaam caux sux nyaam mv daaih gorngv maaih i dauh nyaam hnangv. Naaiv ih zanc naaiv maaih i dauh nyaam maiv taux ninh birthday hnoi, ih hnoi yietc zungv duqv daaih naaiv. Maaih ninh birthday duqv wuic mbuo zuangx mienh camv, duqv buangh mbuo zuangx mienh camv, laengz zingh zuangx mienh camv oc. Laengz zingh yie mv haih gorngv. Yie laengz zingh oc, cing-jaa meih mbuo yietc zungv. Yie laengz zingh cing-jaa mbuo, cing-jaa yie duqv meih sieqv zoux mbuangz, yie gengh laengz zingh haic. Meih sieqv naaic gengh maaih qaqv nyei, haaix nyungc tengx yie, yie laengz zingh cing-jaa oc. Cing-jaa yie laengz zingh, yie laengz zingh taux nyei nauz mbuo mbuo daaih ngongh nyei wuov mbuo dorh la'mbie yietc zungv daaih tengx yie oc. Yie laengz zingh ninh mbuo camv jiex yie. Yaac mv haih gorngv nyungc, yie haiz nzauh nqoi nyei eix aac, bieqc hungh morz mingh yie haiz nzauh daic. Mv baac yie gorngv nzengc mbuo naaiv yie mbuo mv muangx, tengx yie baac diuh nzung jaiv nyei hnyouv. Nyungc meih mbuo yietc zungv mbaix buoz bun dangh ninh mbuo oc. Gorngv duqv kuv waac longx haic nyei, liuz jiex daaih dangh lov nyei muangx yienx gou ninh baaux diuh nzung bun taux meih mbuo yietc zungv nor oc. Liuz nyei, before naaic nor se dangh mbuo maaih wuov nyei cupcake lo haaix oc, meih nyei jueiv lo haaix dangh yiem ndau dien jienv liuz nzunc hnoi mv duqv wuov, bun naaiv nyei muangx gou ninh baaux diuh nzung daaih oc, taux ninh mbuo cuotv seix hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv mv diuh nzung haaix dauh benx yaac hiuv, yaac kungx muangx gorx yaac nduov maaih eix leiz. Mv diuh nzung naaiv haaix dauh maaih auv-jueiv yaac buangv hnyouv, mbuo yaac gengh youh. Maaih zinh nyaanh mbuo buangv hnyouv yaac gengh youh. Maaih fu'jueiv ziangh horngh mbuo yaac gengh youh oc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic. Tov Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo yietc zungv, yaac goux jienv dauh nziex nyei, mbuo ndeic muonz lungh ndiev bun ninh gengh youh baengh orn nyei, nauz nyei nyei naaiv yiem norm winh oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh gouv meih mbuo yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo nyei nyaanh naaiv ih hnoi ninh zuqc seix hnoi liuz, nduov yiem ih hnoi jiex ninh zanc duqv 70 aqv, mv baac tov Tin-Hungh aengx ceix qaqv ceix baengh orn bun ninh, yaac nduov bun ninh aengx tingv siouc nyuonh ninh, bun ninh yiem naaiv mingh, bun ninh duqv 70 aqv, bun ninh aengx ziangh mingh duqv 100 lengh hnyangx nyungc, bun ninh aengx fitv ninh 70 hnyangx faaux maengx nyungc, bun ninh duqv 100 lengh hnyangx nyungc. Ziouv, tov Ziouv tipv qaqv tipv baengh orn tipv njien-youh bun ninh, yaac laengz zingh jouh yaam mbuo i hmuangv. Tov Tin-Hungh ceix qaqv ceix baengh orn bun mbuo, mbuo gengh maaih nduov hnyouv longx, maaih hnyouv ndaauv korv-lienh domh mienh yiem naaiv mingh bun mbuo yaac njien-youh. Yaac hingv bun mbuo fu'jueiv yaac daaih tongx nimc mbuo hnangv nor. Ih zanc mbuo tongx nimc mbuo domh mienh ndongc haaix, yaac hingv bun mbuo fu'jueiv yaac tongx nimc mbuo ndongc haaix, bun mbuo njien-youh nyei. Jouh nyaam aac, gengh laengz zingh haic yie tengx ceix nyaam, gengh laengz zingh haic mbuo oc. Jouh mbuo, aa sux mbuo, aa laai mbuo, aa laai aa sux mbuo yaac mv guaix dangh. Laengz zingh mbuo, yie gorngv nzengc naaiv. Ok oc, laengz zingh oc, meih mbuo yietc zungv mbaix mbuo deix bun ninh mbuo gorngv. Ok oc, meih mbuo zungv mbaix buo mbuo jienv bun taux zaih zanc oc, mbaix nzung buo bun ninh oc. Ok, kuh muangx nyei oc, ninh mbuo birthday bung gengh nangc ready oc. Ok, jiex daaih nyei muangx ziepc nzung oc. Ok. Ok oc, mbuo daaih muangx ziepc nzung liuz daaih mbuo aengx mbuo yaac birthday cake deix yiem jienv ziangx. Deix norm borqv, norm borqv norm ganh. Bun lưh mbuo maaih henv saauv gorn mienh, kuv yie gorx haeqv saauv gorn mienh ninh laauh lorqc naaiv. O mbuo Iu-Mienh wuov song muonz ndaauv laaix, benx fuqv daic nyei sang aac, lưh tei waac naaiv longx maaih banh. Ngaamv lưh mbuo sonc saauv lauh duqv paux, mbuo yuqc baac kaux haav sai lauh jaax maah bieqc baamh. Daaih maah gangv, ih duqv baac haaix aiv ganh, muoz bun dingc jiex kuv naamv, horpc baac samx paan haav ganh naaic. Ih zanc kuv morc norm mborqc waac luv gapv aav, luv ni junc daaih, mborqc gauh kaaix kuinx kamv saa baamh. Yaac maiv gaaix jaax, hnangv nor duqv zuqc wiev janx, wuov ninh aix hoqc gapv hanc, maiv haav ganh nor gauh mienh. Saau nuiv mbuo gaaix jaiv aiv benx hmuangx, korv jauv yaac luangh, yaac luangh aiv leiz a'nongc. Yaac maiv gaaix hnaangx, wuov jaaix nangc haiv maanc gong, jongc baac hnaangx siemv tengx horngh song, yie nor zongx longc gaengh mborqv waaic. ມ່ວນອີ່ຫຼີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າມາແຕ່ໃສ ເຮົາໃຊ້ພາສາລາວເປັນຫຼັກ ມາແຕ່ເມືອງລາວ ແລ້ວກໍມາແຕ່ເມືອງໄທ ມາຫຼາຍບ່ອນຫຼາຍຈັງຫວັດຫຼາຍອຳເພີເນາະ ກໍຂໍຂອບຄຸນມາກຄັບ ທີ່ມາຈາກເມືອງໄທ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ມາສະໜັບສະໜູນໃນຄືນນີ້ ໄມ່ວ່າຈາກເມືອງລາວ ຫຼື ເມືອງໄທ ເພາະວ່າຢູ່ບ່ອນໃດເຮົາກໍຮັກກັນເປັນອ້າຍເປັນນ້ອງ ໃນມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາເອົາເພງລາວ ເພງມຽນ ເພງໄທມາປົນນຳກັນໝົດເຕັມທີ່ເນາະ. ຊາວເໜືອເມືອງໄກ ໃຈອ້າຍເປັນຫ່ວງ ຂໍເຈົ້າຢ່າລ່ວງ ຢ່າລ່ວງອ້າຍເລີຍອາລົງ ຢ່າອ້າຍໄກຈາກ ຂອງອ້າຍກໍໃຫ້ເຈັບທົນ ຫົວໃຈລັກນ້ອງຄົນດຽວ ບໍ່ວ່າໃສຮັກຈິງແນ່ນອນ. Ok, mbuo dorh Tin Zung oc, mbuo birthday kungx gaengh taux ນັກຮ້ອງມາຈາກວົງດົນຕີເດີ. Ok, meih mbuo lamh jienv mingh daaih ninh mbuo nyei birthday kungx taux daaih ninh mbuo nyei, mbuo bieqc birthday cake oc. Ok, mbuo born ໄປເລື້ອຍໆເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ mbuo lamh mbong muonz jienv mingh liuz daaih mbuo aengx bieqc jiex nyeic kang lorqc, mbuo wong lungh sin se faaux oc. Ok oc, mbuo daaih buangh liuz oc. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ເຮືອນຂອງຜີທ່ານນາ OK, dorh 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 nyei nyauv. OK. Thank you, thank you, thank you, thank you. OK, hiuv duqv waac oc. Mbuo yietc zungv njaaux jienv fingx jienv. You know, it's real hard to find people to celebrate, so 73 years old. Actually, it's 60 years old we do celebrate, but not 73. 73 is a very special number, so you can kind of give this number for, you know, good luck. Okay, longx hnyouv nyei duqv buatc meih mbuo nyei muoz-doic, to all your family, all your grandkids, grandson, whatever, you coming together, all right, enjoy your grandma's birthday, all right, you can have fun, so we singing together. I want your families to grab the microphone and sing for your mom and your grandma, whatever you can. Yeah, I gonna hand you guys a microphone. So I want you guys sing to warm your family is better. All right. So, okay. Joe, are you gonna wanna lead, one leader? So just let me know when you guys get ready. So you can sing together. You know, warm up your heart. So, you know, forever. So she's healthy and wish everything's coming good. Okay. Okay, before we sing happy birthday, we're gonna pray first. On the count of three, I want everybody to sing happy birthday to this grandma. Grandma. Okay, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grandma. Happy birthday to you. Tyson, help blow out the candle. Check. One, two. Check. One, two. Ok oc, ninh mbuo jiex wong nor three baaux nzung daaih nor nyei, hoc jienv meih mbuo oc. Ninh mbuo cut cake lo haaix, dangh mbuo bouh wuov cake daaih tengx jienv doic, tengx jienv bouh cake oc meih mbuo. Tengx jienv bouh cake jiex ndau mingh oc, deix nyei ninh mbuo daaih dorh cake bun meih mbuo yietc zungv nyanc. Mv baac ih zanc naaiv mbuo muangx jienv nzung nyei oc. Ninh mbuo jiex wong nor deix, ninh mbuo wong nor deix mbaenh bung nor baaux nzung bun ninh mbuo oc. Hoc jienv meih mbuo yietc zungv zuangx mienh muoz oc. Daaih daaih mangc bieqc lorqc mauz oc. Zanc naaiv mbuo baaux dangh nzung bun ninh mbuo, hoc mbuo birthday oc. Ok. Yietc dorc nyei wuov happy birthday bun meih oc. Yie wuov baaux diuh nzung nyei buangv ginv meih nyei wuov, meih nyei ih hnoi cuotv seix hnoi oc. Nyei wuov nyei ih zanc naaiv nzung se benx nyei wuov nzung donc nyei wuov baaux diuh nzung daaih bun meih, meih cuotv seix hnoi. Bun meih, bun meih nyei ih hnoi se zeiz meih nyei cuotv seix nyei hnoi. Mienh muoz ziex dauh gorx-youz liemh hnyouv daaih houc taux meih, dongh wuov dongh eix a'hneiv bun meih. camv yietc zungv daaih buangv gitv ninh. Ih hnoi dorh mbuo nyei fuqv-longc wuonh zaang, dorh mbuo fingx-soqv daaih houc wuov dauh dorc yiem naaiv mingh bun ninh ziangh duqv ziex baeqv hnyangx ndaauv oc. Gorngv bun ninh maaih fuqv maaih longc yiem naaiv mingh. Yie yaac mv haih gorngv nyungc camv oc. Laengz zingh mienh muoz doic zungv daaih houc ninh, yie baaux diuh nzung hnangv. Laengz zingh camv oc. Liuz nor mbuo yietc zungv daaih cuotv daaih caux jienv lamh mbong nziaauc. Ok, mbuo mangc dangh ba'zaqv bun ninh mbuo ndau wuov lorngh nangv lorngh oc. Ndau wuov mienh zouv naaiv ninh mbuo cuotv mbuo fiev fienx ba'laqc daaih mbuo fiev daaih fienx. Mbuo nyei die maa waac-jaax en zingh gengh ndaauv. Die maa Guaix faix-faix nyiemv maiv guaix zuqc nyiemv zuqc sou. Yie nqaai diex maa zuqc fioux, caux gong-bou maanc diuh zuqc zoux. Fu'jueiv sin jorm, domh mienh yaac bueix maiv njormh. Zuov taux lungh ndorm, maiv njormh ziangh muonz kuonx hnyouv. Domh mienh fiem-faaix nziex gengh haih butv benx baengc ciou. Ziangh muonz ziangh hnoi nyei goux, ninh mbuo kouv jiex daaih. Haih muonz maiv bueix, fu'jueiv ziex dauh nyaux jienv. Suc yaac maiv ziex, domh mienh en zingh gengh ndau. Hnaangx gorngv diex maa haaix dauh muangx taux, yie gorngv daaih maiv yaauc, tov tengx njaaux bun yie duqv hiuv. Yie gorngv daaih lauh, mbuo taux yietc zuangx mienh lunx, maiv duqv zoux cun daaih bun domh mienh kuonx hnyouv. Yie gorngv ziex joux mbuo taux mbuo mienh muoz ziex fingx, jangx longx domh mienh en zingh, zuqc tongx nimc ninh mbuo. Haih muonz maiv bueix, fu'jueiv ziex dauh nyaux jienv. Suc yaac maiv zien, domh mienh en zingh gengh ndau. Hnaangx gorngv diex maa haaix dauh muangx taux, yie gorngv daaih maiv yaauc, tov tengx njaaux bun yie duqv hiuv. Yie gorngv daaih lauh, mbuo taux yietc zuangx mienh lunx, maiv duqv zoux cun daaih bun domh mienh kuonx hnyouv. Yie gorngv ziex joux mbuo taux mbuo mienh muoz ziex fingx, jangx longx domh mienh en zingh, zuqc tongx nimc